Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan bosku di Rizky Channel bosku. Di sore hari ini kita berada tepat di daerah Jalan Baru Eklatung bosku, dimana di sini sedang perbaikan jalan maupun sedang pengaspalan Jalan Baru Eklatung bosku. Hari ini hari Rabu tanggal 11 Maret bosku 2026 bosku. Di sini pengaspalan jalan baru sudah dilakukan kembali di mana jalan ini ada lubang-lubang bosku, makanya harus diambil ulang bosku. Dan di sisi lain juga baru kedatangan satu alat berat yaitu malas itu, karena dia akan juga membilas aspal yang baru itu biar aspalnya dari tertulis. Dan lokasi inilah bosku, lokasi daerah Jalan Baru bosku, Jalan Baru Eklatung, dimana tentunya jalannya berada di bawah karena sempat terjadi prediksi jatuhnya mobil LS yang di jalan yang di bawah itu bosku, yang mengakibatkan banyak orang meninggal penumpangnya, makanya langsung diganti Jalan Baru Eklatung ini bosku. Oke bosku, dari bosku yang sudah nonton, terima kasih sudah nonton di channel kita bosku. Karena tahu ada saran-saran dari bosku, silahkan ketik di komentar bosku ya. Ini yang baru turun bosku, yang baru datang bosku, dan akan membantu untuk membilas
aspal barunya bosku biar kokoh bosku. Baru yang pertama bosku sudah hancur ya. Ini sudah masuk mobil kedua bosku, dimana dalam bagi mobil 25 meter bosku, sampai selesai. Pintunya terkunci juga bosku. Karena udah mulai ada yang butuh bosku. Dia dibantu di sorong bosku ya. Asbalannya lumayan tebal sekali bosku, mana ini sekitar hampir 10 cm bosku ketebalannya bosku.
sudah mulai bergerak bosku. Ini berarti dua mobil kol diesel ini bosku hanya dapat sekitar 60 meter bosku ya. Nah ini dia bosku, udah masuk mobil yang itu ya bosku. Ada lengket ya bosku, nggak mau terbuka pintunya bosku. Mobil renternya langsung bersandar di situ. Gemaknya ini yang lumayan seperti sekarang tidak menggunakan air lagi untuk penggilasan. Sekarang sudah menggunakan minyak untuk menanam minyak disiram ke dalam. Mobil yang kedua sudah melewati titik yang tadi di atas.
bosku, ini baru saja melakukan pengukuran bosku. Ini sudah masuk mobil yang keempat bosku. Nah, mesinnya penting bosku. Ini mobil yang keempat bosku. Bosku, itu sudah mencapai batas jalan yang berlubang-lubang itu, dimana cuma sampai sekian. Ini tinggal untuk pulang ke Padang. Tinggal untuk menipiskan aja bosku. Ini rivernya agak lumayan santai bosku, dimana dia cuma bisa menggerakkan maju dan mundur bosku.
mediasinya bosku. Ini belum dibilas sama lemaknya bosku ya. Dia bosku sekarang sudah menggunakan solar agar tidak lengket di Oke bosku, sampai di sini dulu akhir perjumpaan kita di sore hari ini bosku. Semoga kita diberikan sehat ya, kesehatan biar dalam kita untuk di sore hari ini kita akhiri dulu bosku. Dan seperti biasa juga bosku, jangan lupa dibantu like dan juga bosku. Yang belum subscribe, subscribe di channel kita biar nggak ketinggalan di video kita terbaru ya bosku. Saya Rizky Sregar mengucapkan selamat menjelang berbuka puasa bosku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa kembali bosku di video berikutnya bosku.